Bonjorn e benvengut sus aquela sintèsi. Avèm parlat dei pintres e subretot de Van Gogh e a saupre se èra vengut en Provença per emparar lo francés, donc es pas verai, eh? Lei pintres impressionistas èran venguts en Provença perque la lutz èra meravilhosa. Lo cièl es tan clar emé lo mistrau que la Provença èra excepcionalament luminosa e li avié lei païsatges e lei pigments tanben. Vincent Van Gogh sabiu ja parlar lo franciment, alora qu'en Provença lo pòble lo parlava pas au sègle XIX. Donc, pichòta revirada, les peintres impressionnistes sont venus en Provence parce que la lumière était merveilleuse, le ciel était tellement dégagé grâce au mistral que la Provence, en fait, est exceptionnellement lumineuse. Et en plus avec de beaux paysages grâce aux montagnes et à la mer. Et il y avait aussi les pigments pour fabriquer la peinture. Et je vois une faute d'orthographe à tanben qu'il faudra que je modifie. Vincent Van Gogh savait déjà parler le français quand il est arrivé en Provence, alors que le peuple, lui, à ce moment-là, parlait que provençal. Donc il a été un peu décontenancé, lui étant amoureux de la culture française. Et je signale au passage qu'ici, à tanben, c'est un M et pas un N. Un pauc de gramatica. Lo vèrb emparar a l'imparfach. Donc le verbe apprendre à l'imparfait. Emparavi, j'apprenais. Emparaves, tu apprenais. Emparava, il apprenait ou elle apprenait. Emparavem, nous apprenions. Emparavetz, vous appreniez. Emparavon, ils apprenaient. Lo vèrbe venir a l'imparfach, le verbe venir à l'imparfait. Veniu, je venais. Veniás, tu venais. Veniá, il venait. Veniam, nous venions. Veniatz, vous veniez. Venion, ils venaient. E enfin, per acabar, lo vèrbe venir au passat compausat. Donc le verbe venir au passé composé. Siu vengut o venguda al feminin. Je suis venu ou venue au féminin, ça se prononce pareil en français. Siás vengut, siás venguda, tu es venu, elle est venue. Es vengut, es venguda, il est venu, elle est venue. Siam venguts o vengudas, nous sommes venus ou elles sont venues. Nous sommes venus, mais au féminin. Siatz venguts o siatz vengudas, vous êtes venus. E son venguts, ils sont venus. Son venguts, je sais plus si je l'ai dit au féminin ou au masculin, elles sont venues. Gramací per lo vòstre visionatge e a benlèu sus la vidèo seguenta.